غرباء، غرباء، غرباء. Bagi na kita magpaligoy-ligoy sin bichara. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم على من يخالل. Laung sin Allah subhanahu wa ta'ala, الأخلاء بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in hambuuk manusiya', kakilahan mu siya dayn duun ha bagay niya. In hambuuk manusiya', kakilahan mu siya duun ha bagay niya. Dayn ha sabab yadtu biyulian sin Rasul, subay dilingun ingatun sin hambuuk dayn kaniyu nagbubual bariman, bang sin daun niya maglundang panun bagayun. Laung hi Ali bin Abi Talib, ha waktu man na maiddan in anak niya, hi Hasan mangadji' pa hula' Iraq. Laung hi Ali pa anak niya, pagka awn iyan sin anak niya, laung niya, awn na iban ku mangadji'. Hambuuk in kabtangan hi Ali pa anak niya. صف لي صديقك وأنا أصفك. Sipata sabuta laung niya kāku' in sipat sin bagay mu, ha supaya kaingatan ku laung niya bang hisiyu, bang ku duun magpanun kaniya. Dayn ha sabab yadtu, ha himumungan sin kaulamaan, himumungan sin Rasul, iban sin ayat sin Allah Ta'ala. In ummat nagbubual bariman, ha tiyap-tiyap Muslim nagbubual bariman, nagbubual Muslim. Subay siya maanib, lumawag daun niya magbagay-bagay, subay siya mapi' bang hisiyu in daun niya maglundang panun. Biya' na sin pagkananaman kiyakita' sin kitaniyu bihaun dayn di, mataud dayn ha manga kabataan, bata' Basilan, bata' Sug, bukun isab katan. Nakari sila mari pa Zamboanga, in kariasan nila ini naglilima waktu. Sumagawa', kakitaan mu ha bihaun sila ini in limayu' na ha waktu. Bukun in kariasan nila ini kat na wayruun nagsasambahayang. In kariasan nila naglilima waktu. Sumagawa' pagdayn nila sila na in lima waktu. Sabab mayta'? Hambuuk dayn ha manga sabab, sabab in sila ini nakapanun, nakabagay ha manga sila wayruun pagmabuhat pa Tuhan. Sabab in sila ini nakabagay ha manga sila, kikita' sin kitaniyu kunin, importante na sin sila amu in magkalang, in maggimik-gimik, labi luba na laung niya bang dumatung in Sabadu night. Kakitaan mu in kaanakan sin Muslim, in ngan nila Muhammad, yaun kakitaan mu ha kabarbaran. Kakitaan mu kailu awn nagtitirung na yaun imiinum alak. Kakitaan mu kailu yaun nagtitirung, yaun nag-aambit. Kakitaan mu kailu sumambahayang sumagawa' yadtu nakaangkas, sabab mayta'? Amu in kiyabulatan sin mata nila ha kabagayan nila. Sabab, awn da isab bagay nila nag-iibadat sumagawa', di' kailu makagaus kaniya makapatumtum. Sabab bang yaun magpatumtum, mismu baran niya kumangi'. Dayn ha sabab yadtu in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan kaw, pi' kaw sin bagay mu, mahinang mu tilanan hikasud mu pa lawm sin surga'. In Allah subhanahu wa ta'ala, kita' awn minta sin agama Islam. Wala' niya biyutang in pagsud surga' magpakauran ibadat. Sumagawa' biyutang sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagsud surga', ha tiranan sabab sadja in ibadat madawhat in ulung sin Allah. Hambuuk dayn ha manga tiranan sabab madawhat mu hikaruwa in pagsud surga', di' kaw sin usug daun mu magbagay-bagay. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Ha adlaw kiyamat, pasilungun sin Allah subhanahu wa ta'ala in pitu tumpukan sin manga manusiya' ha wayruun na sisilungan buat malaingkan sisilungan sin Allah. Hambuuk dayn ha manga siyabbut sin Rasul, رجلان تحابا في الله. Amu in duwa usug naglasa ha karna' sin Allah. اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Amu in nakapagpun sila ha karna' sin Allah, nakapagbutas sila ha karna' sin Allah. Dayn ha sabab yadtu, manga taymanghud ku ha agama Islam, di' taniyu kaingatan kunsum ku nita, in makapagbutas kitaniyu, dayn ha sabab yadtu, ha wayruun pa di' madappat in parkala' pagsusun sin kitaniyu. Amu in makapagbutas na kitaniyu ampa kaw ini ampa baran mu mayta' aku wala' nakarihil waktu ha iban. Sabab in pagbagay ibadat, kabalikan ku, in pagbagay ibadat siya dakula'. Laung hi Anas, bang sadja laung niya bukun sabab sin duwa parkala', kabayaan ku nalawa' na aku ha dunya. Bang sadja laung niya bukun sabab sin duwa parkala' ini, kabayaan ku laung niya nalawa' na aku ha dunya. Sumagawa' mahalga' laung niya kāku' in duwa parkala' ini. Amu in nakahalga' kāku'. Unu, kaisa salatul duha. In sumambahayang kaw salatul duha, mahalga' ini dayn ha sahabat dayn ha dunya iban luun niya. Hikaruwa niya, suhbatus salihin. In lumaku laung niya maglundang tanun ha pagkahiput nag-iibadat. Dayn ha sabab yan, makita' kaw ha tarik sin manga sila nakauna. Hi Umar ibn al-Khattab, magpakarungug kaw himumungan nila, تعالوا نؤمن ساعة ونجدد إيماننا ساعة. Ya kamu laung niya manga kabagayan ku, kari kamu maglundang panun kitaniyu, mamarachaya kitaniyu, magpahuntul kitaniyu sin iman taniyu pa Allah Ta'ala, hangka sasaat, iban magba'gu kitaniyu sin iman taniyu hangka sasaat. Nakawa' mu pangadjian, apabila in nara mu naglundang panun tau nag-iibadat. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in manusiya' nakabagay, amu in nag-ibadat, biya' da siya laung niya nakaput perfume. Di' na kaw laung niya makabutang pa baran mu perfume, sa' makasaktu mu pa kahangutan mu siya. Di' na kaw makaagad kaniya nag-iibadat, sumagawa' makita' kaw kahidayatan kaw bang biya' ini hinang sin tau nag-iibadat. Dayn ha sabab yan, pagka na isab in pagbahas laung niya mag-ini. Atas kaniya mag-contribute. Bang sawpama in parkala' fraternity, bang laung niya anniversary, kaingatan sin kitaniyu in parkala' ini piyanglangan sin sara'. Sumagawa' kakitaan mu kamatauran sin manga Muslim nagpipis pa ū nila, proud sila iyanun laung niya KRK maglimutan sin iharap sin Sambuwangan. In pangannal nila biyantuk sila. Dayn ha sabab yadtu, patumtum kabalikan sin manga taymanghud, in pagpunpun ibadat siya dakula', in pagbabay ibadat siya dakula'. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, وجبت محبتي للمتحابين في. Wajib hitukbal ku in pulung ku, in rida ku ha manga sila nagliyasa-lasa ha tana' sin Allah. Ha dugaing riwayat, وجبت محبتي للمتجالسين في. Wajib hitukbal ku in pulung ku, in rida ku ha manga manusiya' nagpunpun, naglingkud-lingkud ha tana' sin Allah. غرباء، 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 غرباء ولغير الله لا نحني الجباه. غرباء وارتضيناها شعارا للحياة. إن تسل عنا فإنا لا نبالي بالطغاة. نحن جند الله دوما، دربنا درب الأباء. كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء، في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء. كم تذاكرنا زمانا يوم كنا سعداء، في كتاب الله نتلوه صباحا ومساء. غرباء.